Lidia Lozano ha desvelado en su libro qué relación ha tenido en el pasado con Alessandro Lecchio y cuál fue su gran pacto. El programa Ni que fuéramos tiene acceso exclusivo a algunos capítulos inéditos del nuevo libro de Lidia Lozano. El texto, aún sin editar, ha sido filtrado por una fuente interna de la editorial. En el libro Lidia Lozano ha desvelado cuál fue su pacto secreto con Alessandro Lecchio, por el que gracias a él el libro revela aspectos personales de la vida de Lozano, destacando a tres hombres que han sido fundamentales para ella: Albano, Charlie, su marido, y Alessandro Lecchio. La mención de Lecchio ha dejado sorprendidos a los colaboradores del programa, ya que nadie esperaba que hubiese sido tan relevante en su vida. Isa Morata, una de las compañeras de Lidia Lozano en el programa, ha sido la encargada de leer algunos fragmentos del libro para que los colaboradores los comente. Lidia Lozano habla de Alessandro Lecchio porque fue un «sin Lecchio, Lidia no estaría donde está hoy», asegura Isa. Lidia Lozano desvela en su libro cuál fue su pacto secreto con Alessandro Lecchio. Uno de los fragmentos más impactantes del libro revela que, tras su primera aparición en el programa Tómbola, Lidia tuvo una tensa reunión con uno de los directivos del programa. Según lo que ha leído Isa, este directivo estaba insatisfecho con el desempeño de Lozano en esa primera emisión y le lanzó «o te pones las pilas, o te vamos a echar», le advirtió el directivo a Lidia. A pesar de la presión, Lidia no se rindió. El directivo le ofreció una segunda oportunidad para redimirse en la siguiente emisión de Tómbola, y le adelantó que el invitado sería Alessandro Lecchio. Lidia, decidida a salvar su puesto, decidió reunirse con Alessandro antes de la entrevista y pactar las preguntas que le haría durante el programa. Cuando tú no estás conmigo, ¿cómo gritarle a los vientos que me perteneces, que te necesito? ¿Cómo explicar la alegría cuando tú estás a mi lado? Yo sé que no hay en el mundo un amor más grande como el que me has dado. Te amo, amor, te amo. Por siempre, mil veces te amo. Y aunque no creo merecerte, doy gracias al cielo de haberte encontrado. Te amo, amor. Encantos.